Tripura Gramin Bank Sabroom bedekni Assistant Manager Rajbi De umor bisi 29 tei khoroksa Assistant Manager Anupam Dotto. Borok khoroknwino scooty twiwi thanai horo ongkhorlaimani, phiyaba borok khoroknwino borokni tongthaio kiphilwi phaiya wngma bai borok bai baksa sebok khlainairok borokno hopungno naituk laikha. Phiyaba naitugwi manlailiya. Yang sangrok salni aisiri siri Sabroomni simi Aguli 4 lombor National Highway lahar kotoro Sabroom Jubo Shakti Club bwskango scooty khobwi borok khoroknwino kwlaijak nukha amchaini lukurok. Aboni logi logino hor bwthanai naimwthangrokno koktwma rohorkha amchaini lukurok. Yagulo patima thaio naimwthangrok phaisok bai khe borok khoroknwino khosawi bwkhakseni sakham nogo twlang thangkha. Sabroom bwkhakseni sakham nogo sogwi khe sakham nokni sak nainairok Rajbi De no thwikha hwnwi saklai rwkha. Tei khoroksa Anupam Dotto no khe belai kheno serious hwnwi sawi mankha. Tei bono Agulini GPB sakham nogo refer rwi rohorjakha. Tabuk patimungno twiwi rutukmungo ongkhorlaijak Sabroom PS ni naimwthang. O patimung bahai khe patikha abono saimana bagwi. তো হসপিটাল থেকে একটা রিকুইজিশন পাইছিলাম যে আরটিএ এর কেস, একজন ব্রট ডেড হসপিটালে আনা হয়েছে বলিয়া। তো খবর পাইয়া আমরা আইলাম, আইয়া দেখি যে একটা ডেড বডি পড়ে আছে, তার নাম রাজদীপ দে, বাড়ি আগরতলা যোগেন্দ্রনগরে। সে সাব্রুম গ্রামীণ ব্যাংকের অ্যাসিস্ট্যান্ট ম্যানেজার পদে কর্মরত ছিল এবং তার সঙ্গে যে ইনজুর্ড হয়েছে, যাকে জিবি হাসপাতালে রেফার করা হয়েছে, তার নাম হলো অনুপম দত্ত। তিনিও গ্রামীণ ব্যাংকের অ্যাসিস্ট্যান্ট ম্যানেজার হিসেবে কর্মরত আছেন। তো এখন আমরা এসে এখানে সুরতহাল রিপোর্ট তৈরি করলাম, বাকি আইনি প্রসেস যা যা করণীয়।